No lo puedo negar. Tiene una cierta magia este perfume añejo de tiempo caducado. No lo puedo negar. Me lo dicen las ramas, las malezas, los sotos, las fisuras del suelo. Me lo dicen los bancos desde su pesadumbre. Sopla un aire atrevido, por un momento efímero, un retorno agradable a una época pasada de vientos y veletas, de senderos y atajos que ahora ya no están. Por más que aquí lo intente, no lo puedo negar. Los años pasan raudos, los días vuelan solos, y yo estoy murmurando canciones y poemas en el retiro dulce de este banco del parque. No lo puedo negar. Son las 20:15. La función comienza a las 21, improrrogable. Cero estaciones del tren imaginario, cero respuestas al no sé de unos billetes. Aquí conducen, allí revisan. Todos esperan en los andenes y en los arcenes. No llegan trenes, solo preguntas. La otra noche eran racimos de intolerancia los que anunciaban el espectáculo. El hombre viento tras la mujer nube, volando tangiblemente en el vértice de los sueños, acariciaban los rostros de los espectadores. Se abre el telón. Recita. El dolor es una púa. Polares los mundos. Hoy es tan gris el cielo como el infierno. Aforo cero en el teatro imaginario. Aplausos cero al no ser unas entradas. Aquí acomodan. Allí se sientan. Y todos se mueven entre pasillos y laterales. Sueños de cebras verdes. Segundo acto. Decorado. Playa. Gotas de espuma. Reflejos de oro en el cielo estrellado. Teléfono. Baranda con tres hierros. Calle. Por la calle pasaba una señora. Actores. Dos cebras verdes. Diálogo. Cebra verde 1. ¿Quién es usted? Cebra verde 2. ¿Seré quien usted quiera que sea? Cebra verde 1. ¿De veras? Cebra verde 2. Incoherencias. El diálogo se interrumpe por la entrada en escena de varias cebras verdes de cartón piel, más aturdidas que tú el día de la cabina. Epílogo. Lo importante no es el color de la cebra, sino si la quieres o no. Continuará. ¿Continuará? No. Espacios. Mi espacio. ¿Qué arquitectura se resistiría a esconderte tanto como te escondo? La sal de Ulises deshoja el día sobre la ciudad. Traza espacios de tiza, de escarcha, pinceladas de oxígeno contra el tedio de las calles. De repente, mi espacio, en su continuo sube y baja, ocupa el ascensor del teleférico del puerto. Con la noche, un encargado del puerto apaga los mandos, apaga las luces. Se pone su cazadora gris, coge su coche gris y llega a su cama gris. Apenas medianoche, otro espacio, presente, persuasivo en la palma de la mano, y un deseo. Que los ejércitos de los espacios íntimos abran fuego contra tierras, contra aguas, de tantas vidas de aire que vives bajo el silencio, tu espacio. Caen las tardes los domingos de invierno. El sol, semidormido, extiende su cortina sobre la vida diurna. Los penúltimos rayos destiñen los buzones, los patios, las antenas. Caen las tardes, las que entornan los párpados de ventanas y puertas, las que raudas reúnen los actores nocturnos de los próximos sueños. Trovadores gentiles en deseos ocultos, en recuerdos furtivos, cobrad vida esta noche. Pescadores de nubes, de horizontes de arcilla, cobrad vida esta noche. Los sueños se generan tras un faro. La ciudad apagada ahora duerme. Por aquí no pasan trenes. Por aquí no pasan trenes. Ni un maldito tren por esta vieja estación. Carcomidas las aceras, la carcoma de las noches oxidadas, de las luciernas ciegas. Por allí sí pasan trenes. Benditos trenes de gloria y salvación, ondeando las banderas, saludan al viento siempre iluminadas por antorchas y linternas. Por aquí no pasan trenes, ni brisa, ni niebla, ninguna sensación. Pasajeras sin espera,
Las horas van transcurriendo atrapadas entre las farolas muertas. Y por allí sí pasan trenes. Desde tu puesto, un sinónimo. Desde mi puesto, un vasto prado repartido y retenido en la retina de los siglos. Colores verde, ocre. Más allá, horizontes. Barbilampiños los postes cadenciosos y plantados en la tierra, cadenciosa y solitaria compañía a unas vías que, calladas, atraviesan los tímpanos de 106 campesinos. 104 campesinos recostados sobre los márgenes del vasto prado dorado y verde claro. Este poema se llama L'edat y es un poema en catalán. No crec que l'edat sigui dona de paraules parques ni de llunes minvades. L'edat són els dies pagats amb suor i somriures, amb quimeres que es trenquen, amb fites que arriben. Són els anys il·luminats per aquell sentiment que uns boixos van anomenar amor. L'edat t'embolcalla amb trucs de màgia, es fica al teu llit amb aire felí i et dona la història del teu passat i et dona projectes per un demà. Lliure, sembla l'instant que l'edat escapa dalt de les muntanyes i et dona una punta entre totes les puntes per llançar-te a l'aigua. Sortosament, sota la minsa claretat d'una perpètua alba, rere una porta, a mig recorregut entre els anys i els records, l'edat avança fins que s'acaba. Tranquils, suats, freds, però tranquils, que és l'únic que la vida demanàvem. I no va ser dona de paraules parques ni de llunes minvades. Llantos por mi amiga en el monasterio, se llama este poema. Algunos arriba se regocijan de estar presentes. Otros se retuercen de formas extrañas. Rostros incrustados entre columnas y capiteles. Falta un cuarto para las 7, según las campanas del monasterio. Mi amiga, incompartida, mira la mística puesta de sol. Mi amiga llora y ríe y se avergüenza de estar presente en la poesía. Mi amiga vuelve, me da la mano y me la quita en el mismo acto, en el mismo recluido claustro del monasterio. Algunos arriba siguen regocijándose y se encaprichan en hacer hileras, otros se alteran y se entrecalan entre ábsides y bóvedas. Mi amiga descifra sueños, los hombres volviendo a casa, las mujeres bañándose en vino y escondiendo uvas entre los pliegues de sus vestidos. Mi amiga, en desacuerdo con el castigo que representa estar sola en el monasterio, que me adoquinen los sentimientos. Mi amiga en desacuerdo con que haya escrito que es un castigo estar sola en el monasterio. Algunos arriba construyen arcos de medio punto, otros se pintan con acuarelas y crean cielos grisáceos y mortecinos. Mi amiga pinta marinas equivocadas y peregrinas cantando cánticos. Algunos arriba se condenan, otros se abrazan, forjan pensamientos, de plomo. Llantos por mi amiga en el monasterio, caen como cenizas de difuntos de los periódicos del mundo. Maldita sea, tanto escarmiento, tanta venganza y tanta pena. Hoy ser huésped de la ventana se considera un castigo, que rompan las ventanas de mi casa y las aplasten ruidosamente. Mi amiga destripada en el monasterio, callada de sentimientos. Atención, peligro, mi amiga. Se llama imaginación, es catenario.